Tokordom aprangsi katu we karbing long ararapan tun dak TTC pensi methang asai he malong tabang social media jotai long nitum nanti je paklang ponang tung lakin tum dak bang kam TTC committee penlo itum labang lam aput ha people sin itum pinong we jo por busame labang social media jotai long nitum jungjung hem methang asai he malong labang media long kupia thisin nungke bang nangkok malabang kena pulo jase met pet patung mi herjong la APSLC pu itum APSLC kidu kok apit pustame alang itum APSLC pu amen kachi ear thuji pula bangso BJP alam toy pensi jase metek ke claim thai po labang so long itum kaddo ko be karbing long arat aphantame manghudun nang ni pu bangsi ni itum kaddo be phantame chuning rilo la pentum chini da itum APSLC kidu thepatum itum asar jaiga thar apham itum ki kroi thep arat itum hemprek long vek nang jila pen siksi duling tang vek nang jipu ning ke the thip arat atum bangke jasemet pet mang hu he kusidi tum chini dam lo kamang hu atum lake la BJP ar res atum thi jasemet kamang hu dam jila bangke la pen leader ka chekrom atum la non asam pok la na tum si kamang hu dam si thek long ji itum APSLC pen bangke itum hok pet APSLC pen bangke itum kamang hu thang nat ave la pen jasemet pen itum ke jong dam kang tum la bang so APSLC tum asar jai ka thar pen ke japon na bangso APSLC aphan alang tum ka phire pe na jok BJP atum mate RS atum na bangso ka phire pe na jok sila bangso APSLC itu masom phananga pa phuk dunji la penang ke thak dunji pa phansi alang tum bidi gang limpen bangso APSLC alang tum chair pon ji pusi 17 arni rada mai pip ta pemam pon ji pusi alang tum la isia kido ta meselam lo la penala tum along ta me tum thom dam lo sila bangso long bangke kaddo we karbing long arata me dunde lapen dunde pusin tum chini dam lapen kamang hudam ji ke la pok lana tum simang huchodi pusin tum chini dam lo athe la bangso long ne tum ko pi posi ke jong nang kok malake itum APSLC putan tum chipu bam tum masar jai ka thar tame ki pudam ke la helo all party lum chelang pet pen itum a 6 sidul arona teng pen hemprek kan thim article 244 etame hangra pet nang ji pusin tum kai ke APSLC song itum asar jai ka thar pen chenglok central committee team ke do an la pen itum LACA president secretary tum ka do be ratame tum song sining je bomlo la pen tum hemprek long bek nang ji la pen 6 sidul arona teng itum shahar jak long nang pusin tum than bomlo tang te la bang solam ningje bom fit pusita me kopia posi BJP RS bongo sena alam toy pen APSLC non ame angapa thek thuji pu bangke la bangke nitum kaddo be karbing long rat tame chedong dunde la pen la dak DTC dong kam kamarat tame la bangso kiseng atuma phan ma du karbi non lake karbi hijam kachilangon e la pen hemprek ke hang song phan kapati kugdu na song pusitum la bangso langi tu phan mangai jong nang kokpu pudam lo pol tang te nang litum labang so nang tuma pok pancot puluh tante kapre awasai nang tum ciir no kapre asong nang tum ciir tami sitami APSLC a hok pet kache song along bangke nang tum labang so asong a mena bangke ir eder nang ipusi itum nang itum hana chuning ridun lo itum k non karbiang lo angkang piarat 6 sidul arab 6 sidul kachini ne pen chenglo itum mesar jai ka thar APSLC nang asong alang ni nang pangrum pen labang so asong pen itum han 6 loram nang than pen chenglo hemprek ko song sik pelong nang malam nang than pen chenglo itum karbi yang long arat unity la pen kelitum hemprek kang thim long vek nang ji ko farman da mitum sar jaiga tharang thano tangte ko pi posi ninga che the itum APSLC long dura pet pe alang itum ko pi posi ka prek APSLC ke seng thuma kelitum ke hemprek long lok na la pen 6 duling tang det na pula bang so nang ke thakun abang pu abang phiet tum lo pusin tum phok dam nang kok bu jasemet pet labang so non 17 arni la tumara tamai pi ki biji bangket hekdamot karbiang longa phang arni ki ik asong si pinchong pu ku pi posi arni ki ik kapang chongi ma pulo tante itu makar biatum kache thak ong lo pusi itu masar jai ka thap tame APSLC itu han labang so song nang par jablo tang te labang so song phana tum ka prek ke thak lang phu bangke lake arni ki ik karbiang long phang ke wan ji kang tum lo pusi ni tum jong ponang kok pu asini liphi dolang ke than ponje tum ala tum penle paninje pon thulna to kadong tumi hejong social media long eklang alam the non tarik krok share ni APSLC party ekimi ke sengi polan the aputha ni litum DTC committee pen ke don unde lam the CP ni ni me same puthot paklang kon thupo non
ilitum thekdam long lo tuliram rong hak ilitum han PSLC afan naga phire pig job alang li bidilang nu claim pig ad side do pig lo lang li claim litum naga thak do ni fans ta me alang li un edet pena job sinon puthora lang li ako PSLC la kang tang kring karbeng long fastest party pu afan naga thak don thi fan se alang li puthon ni PSLC ki mi naga seng thu yi fan alang li tum bori thulo lapen labang solong kaja ponia presiden ke James Hanse pu fansi li tum ta non ko chini pon lo alang li sila bang so party putho che pahem pu boni busini tum chini lo alang li phan li tum ni yo dam thai thang da we monsta me alang li inut PSLC kang tang kring party do ko phi alang li PSLC nang ka da bun thui phan alang li CM lapen BJP RSS tum ke toy aling alang li ke kroy dun bang ke alang li phan ke tum isi kemang hu ason si thek bolong lo alang li phan la sote alang li claim plote alang li ke khai phan asap ta kamatha ka bedera son sini li thek bolong lo di la si non trek soksiani ilitum karbeng long rat ke doan atokan nu ke do karbi tum anstame labang so a party non akimi ke sengi pola PSLC ke sengi polong ge ilitum kadok ka beda me RDGP dun nangne la ke itum hanang pamang hu phanchot labang so a party ge ilitum langam senang labang so party non alang litum khai farman ba emprega farman selang litum nang separjani fan selang litum labang so party menam moto ke alang litum en ponlo unity justice laban ke autonomy pu selang litum ci irpon labang so long di te athang te alang litum labang so party ke seng hakadam tanga fon sak taxi anutina party ba song tin le nang seng ta hemprega farman an tin ang seng ta hemprega farman di ilitum kadok weda theglong lo ke kadam tar ni anta masta me pinia ni kuma party lo hemprega farman ang claim pige abe baduta abe tulira ma hang na batayan si hempreg polong po hempreg hang na ku batayan si chakchela pinia ni pachun ma pachun che mati asona taxi no la so party khai phansi karjabi putangte alang litum ke do along ri 60 dol alam alang litum dak en pon peda pui polo lage Daniel Terona thang asana taxi alang litum labang so party da me manpu Daniel Terona ta 6 dol go back pu ganing yepon ke alang li hama thadam tha nola so party sana thak ta la sona thak bola tenta 6 dol go back pu tum lo manpu mu ki jutke la si ilitum kado go beta mang hutun nang lelo PSLC ke lake do wet lo la pen do chip lo ilitum hanang ka pi central committee tum ang tong sar je ka thar la pen kursing timu ngatuman tame ilitum han lam kime lam jume lun lam tumo tame kime itu manang than pon lo la silalang litum long le ilitum kadok we tame RDGP dun na non ke bangji tarek sok siar ni bangge ilitum kadok we tame dunde pen mithang asai cheklem po kusi nilihin ben tame tuning ripon thulu kardom sama ini pansi kidam tang hut patum herang ri labang so PSLC kimi ke senji pu along bang ke karja dun vek api backbone ke komalo pelotang te labang ke BJP atung lo BJP along ke komalo pelotang te akai tuliram long hang CM karbeng long CM lapen MP MLA ke doan atung EM hai hui atung si non lai PSLC kimi ke senji polo ke ha tung si kar jab dun lo di ha tung si kar jab dun pelotang te lapen akam ke claim pi atung komalo pelotang te lage pok lana tung lo di boklana tum polotang te kumalo polotang te la tum ke det longri ti hondek thi khai longri ti hondek thi tangka cholong nang pol am de lo tum ke apong krang lo te choklo pon lo tum ke di apong krang lo te choklo tangkai kira tangka maha phan lok lo klem po apio sore nang pol am de lo tum ma thani abi thang khai bang na thilo longri phon na thilo along ri jit kong nang akhai be de nang phan ge la tum na thilo bon sita muadisi ilitum kace song mon e jara pi pulotang de ang ton tala banga phorap beji nang litum lituma song thara song ke nang tu amen enang le ako amen enji da ron wen tu along ri le pek jam san ka pekalam sida mel ladak isi ben along ri long bang ke la ka amen ke ji de kan inu no munit binang song bong asuma rafan amen siat ke jom no mangane abi lasi nang litum la non PSLC kimi ke sei bang ke nang tum no mat paprai thak se kimi athe nang tu ju paprai re yogi nang tu thrak bek ni an sima an sike thrak bek ji tu ni the arono tek danji
lasi nang tum kama tha nang phu pleng ma labang ma tha pa me tha kama tha phu ke pleng atum pulatang te ma tha pa me ji ma tha parsik pa me ji dang aphan kapan hok dunji kapai lo dia dunji ka me klem klik kama tha pa me tum pulatang te bon sita biniani nang tum kama tha pa me kama tha te the posi dang aphan kapai lo dun song aphan kapai lo dun de long ri ke cari ji atum aphan kapai lo dun lapen non kido non karbingo termos konsil ki khi boy BJP atung kopi posi labang so song long serap don ma fikar ga don ma polotang te mo anisiani non special si atung jok si haider lo polotang te alang tu mangka cuma thada mangke anwana vedenang duk boknang tangkam ha vedenang non kido ang hoyenta non kido ang hoypen sunak et po pu cuma thayo ni si nang tung piniani labang so song akam ke claim lasi nang tung lapu song ke klaim ne nang tu hutur cimano samai khai hutur ciman ri mithang khai hutur ang bong ciman ri hutur ciman te bang khai pen hutur cimano nang mithang along ri hutur ciman ri nang mithang jutang jubara hutur ciman ri hok pe alang ke lasi nilam the pen ke pirung bang ke wang papai cholo kadong